Oke guys, kembali lagi di channel Lereng Mulia. Kali ini Lereng Mulia akan mempersembahkan pemandangan eksotis, view Muria dari Waduk Seloromo, Gembong ya. Nah, jarang-jarang ini pemandangan seperti ini. Karena semalam hujan lebat, ya pagi ini cerah, makanya pemandangannya bisa cerah ini. Muria biasanya diselimuti awan-awan tebal itu, tapi ini sangat kelihatan sekali ini ada. Ini waduknya. Ada beberapa nelayan yang sedang cari ikan ya coy. Nah, itu Muria itu. Nah, itu puncak Muria. Oke coy, saya cukupkan sekian ya. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe ya. Oke, thank you.